Ok, hnub no yog hnub vas thib 11 lawm na, lub 5 hlis ntuj lawm. Kuv yuav muab daim laij no tshoom rov rau saum nruab ntug saum no, xa ncaj qha mus rau yawg Phuab Thaub Ray na, Ray Vaj, koj hais tias no kom hais koj lub npe kom thwj thwj no ces koj lub npe ces RAY puas yog VANG? Ray, Ray, Ray Vang, koj hais tias kom hais li no mas thiaj li yog koj lub npe. Es koj yog tus Ray Lej Yim no na puas yog? Kuv hnov koj cov lus koj hais rau kuv lawm na. Ok, koj tseem hais rau kuv hais tias cas kuv tseem muab koj liam ntuj tshiab neb sib txis thiab no na yog. Mas neb yeej sib phim tiag tiag li hos. Kuv thiaj li hais li ntawd, rau qhov hais tias Thoob Nis thiab koj tus niam yau ntuj tshiab ntawd nkawd muaj teeb meem, koj tuaj mus tiv thaiv, tiv thaiv koj tus niam yau ntuj tshiab hais tias nws yog tus poj niam, txhob tuaj nrog nws sib cav sib chem. Cas koj ho mus cem Thoob Nis tus poj niam no? Cas koj ho mus hais kab pum toj siab tus poj niam thiab no? Yawg Ray, koj mas tsis yog Ray na, koj mas yog yawg Ve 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 no ces Ve Ve ces yog me nyuam yaus tus qau es thaum me me, me nyuam yaus me me ces lawv hu ua Ve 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 Ve, koj tus Ve Ve no na. Hais li ntawd rau koj na, ok. No koj tseem hais tias seb kuv nrhiav puas tau tus leb nab npawb cuaj, kuv puas paub tus leb cuaj. Kuv tsis tau pom dua leb nab npawb cuaj nyob ntawm kuv pob tw li koj pom na yawg. Koj pom cov leb cuaj dai ntawm koj pob tw nplawg tiag ces koj thiaj paub las, ho kuv tus no mas kuv tsis tau pom dua lawm yawg Ray lawm. Yawg Ray Vang, koj hais tias kom hais koj lub npe thwj thwj no, es kuv hais li no rau koj na. Koj hais tias ntuj tshiab thiab koj mas neb yog nus muag, neb yog neeg zoo zoo. Hu, yawg, ua li cas yuav hais tias neb yog neeg zoo zoo na? Koj coj Leb Yim, koj twb hais tias koj coj Leb Yim dhau los li 20 lub xyoo, ho koj tus niam yau ntuj tshiab ntawd dag kub twj kum, cuav coj mus dag nyiaj ne. Thaum nws coj mus muag nws twb tsis qhia qhov tseeb rau lawv ne. Yog nws lam hais tias, tej no mas tsis yog kuv tua los lauj, kuv yuav tuaj thiab xwb, lawv hais tias yog cov khoom kub twj kum ces kuv hais li ntawd rau nej thiab xwb os. Mas kuv kuj tsis tau pom tus tiag tiag thiab, tab sis kuv yuav tuaj ces lawv hais tias yog ces yog no xwb lauj, yog nej txaus siab yuav los yuav, tsis txaus siab yuav los puas tshawj no. Nws mas nim ntsia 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 mas hais tias yog koj yuav ces kuv muab hu plig kiag rau koj ntag. Ntuj teb, nim cab txoj hlua ntawm tus kub ntawd mus cob nkaus rau lawv txhais tes ntag. No li no ces yog neeg dag noj dag haus ntag ho yawg Ray. Kuv qhia li ntawd rau koj na. Ua yog koj paub koj ntshai hais tias nws hais tias nws tuaj tshem nws cov neeb nram California tas lawm, es nws tsis pub nyob nram no lawm no es koj ntshai es koj khiav lawm los koj thiaj khiav los ua cas na yawg? Es koj yuav hais tias seb kuv puas paub, kuv muab puas tau tus leb nab npawb cuaj. Yawg, tus ntawd cia rau koj yuav xwb os yawg, kuv tsis yuav. Tus ntawd cia rau koj yuav. Koj hais tias yog kuv muaj peev xwm kom kuv tawm plaws, kuv ces yog daim phiaj zeb no xwb tiag yawg Ray. Qhia rau koj tias kuv ces yog daim phiaj zeb ntawd xwb ntag os yawg Ray os. Es yog koj xav pom ces koj niaj hnub rub daim ntawd los saib xwb ces koj paub tiag hais tias kuv yog leej twg no xwb tiag. Kuv mas kuv muaj nqis os, yog koj tsis them nyiaj siab tiag tiag kuv tsis tso kuv tus kheej rau koj pom na, kuv hais rau koj na. Es kuv hais rau koj hais tias Koj yog neeg zoo zoo, ua cas Thoob Nim thiab koj thiab Kab Pum toj siab nej yog neeg koom ib lub zej ib lub zos ib lub lav nyob ua ke tsis deb tsis ze. Kab Pum neb nyob ua ke, Thoob Nim nyob pem toj xwb, ib xuab moos pem xwb. Ua cas koj ho tsis haum xeeb nrog nkawd mas yog? Es koj xav hais tias koj yog neeg zoo lawm no los? Yus yog neeg liam liam qias qias neeg. Es nim no ces mam li los xyaum hais lus hais tias los peb haus coffee, los peb haus tea li yus tus niam yau, yus tus niam yau qhia yus ua li ntawd ces yuav tau ua li ntawd. Ces yus tus niam yau hais tias cov me phooj ywg los peb haus tea os. Ces nim no ces koj ho tsis yog hais tias phooj ywg na, los peb tsa npias na, tsis pom koj tsa npias lawm yom, ces no pom koj tsa tea lawm xwb no lawm puas yog? Yawg Ray, yawg Ray, yawg Ray Vaj, hais li ntawd rau koj na yawg. Mas kuv hais rau koj na, kuv tsis tau tuaj teb toob teb txog, teb toob txog koj poj niam me nyuam yog koj hais koj rau saum no na. Kuv tsuas hais tias tus zoo li koj es koj yuav ua cas taij tau nyiaj ntawm koj poj niam, muab nyiaj rau koj mus them yaum no xwb os. Kuv tsis tau hais txog koj tus poj niam dab tsi lawm yog lawm. Koj tuaj hais koj saum no, mas yog koj poj niam ntshav siab los txhob ntshav siab rau kuv na, hais no rau koj tus poj niam no. Kuv tsis tau tuaj tuav txog koj tus poj niam lub npe, kuv tsuas tias yog zoo li koj, koj poj niam puas yuav kam nyiaj rau koj, muab nyiaj coj mus kho yaum mas no xwb na, kuv hais li no xwb. Mas koj tuaj hais tias koj tawm nram nkuaj los, mas koj tus poj niam yeej yog ib tug poj nrauj niam nkauj nrab, es koj twb yuav tau 20 tawm xyoo, es koj tus tub nyuam qhuav, koj nyuam qhuav ua npawg dev lav naiv no. Koj hais koj, kuv tsis tau hais lawm. Yog yus hais yus ces tom ntej no koj muaj teeb meem nrog koj tus poj niam los, neb los neb txhob muab involve rau kuv os, kuv mas kuv au koj thiab au kuv xwb os yawg Ray, kuv hais rau koj na yog na. Poj niam me nyuam lawv nyob lawv chaw kaj ntug os, koj tuaj qhia rau kuv os, koj qhia rau teb rau chaw os. Qhov kuv hais ib nyuag lo mas kuv hnov yaum hais tias koj yuav los yuav cov poj nrab, es koj yuav es koj tseem yuav niam ces koj tseem deev ntxhais thiab no. Kuv hais tias kuv hais lawv lawv qab xwb no yog. Qhia li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, kuv tus Hmoob tom Hmoob no mas yog kuv phiv tus dawb ces au tus nab no xwb os. Phiv phais ces au phais xwb, phiv tus dais au tus nab no na yog Ray, koj puas paub lo lus no? Kuv hais li ib lo rau koj thiab yog koj yeej kho tsis tau yaum lawm, koj yeej them tsis tau nyiaj rau yaum lawm yog. Vauv toj siab thiab yaum nkawd nyias muaj nyias lawm yog, koj yeej pom yaum thiab hnov yaum lub suab ncauj lus ntev ntev los lawm yog. Ces yog li no ces yog yus no kho tsis tau luag lawm na, es yus tsis muaj nyiaj yuav mus kho luag na, ces kuv hais koj, kav tsij xa nyiaj mus xwb yog ua zog li ib lub hlis, muab kav tsij mus ua hauj lwm qab rooj yog. Koj mas koj tsis muaj Real ID thiab, ces koj yeej mus ua tsis tau hauj lwm, koj ya tsis tau nyob hoom nyob rau lub teb chaws Amelikas, koj ya tsis tau nyob hoom nyob rau lub qab ntuj no, rau vim rau qhov tias cov neeg raug txim zoo li koj, muaj criminal li koj, ces luag yeej tsis ua xam xaj rau koj for your life na. For the rest of your life, you will never get your citizenship. Kuv qhia li rau koj yawg Ray. Cov neeg raug txim li koj es muaj criminal li koj mas tsis tau xam xaj tas koj lub neej no. Yog, ces koj tim neej no ces koj ces tau ko taw xwb os yog. Koj yeej ya tsis tau nyob hoom mus qhov twg li lawm. Hais rau koj na, cov neeg yuav ya tau nyob hoom mas cov neeg dawb dawb huv huv li peb tej no, peb muaj Real ID, everything completely, every had no problem no no yog. Kuv niam hais lus laus ces kuv hais lus Meskas tsis tshua meej, koj ua siab ntev mloog na cov kwv tij neej tsa thiab txhua leej txhua tus thiab yawg Ray. I am the very white no, very clean no, hais lus Meskas kuv dawb dawb na, huv huv no ces I very white, I am very clean no na yog. I have no criminal. I am very white and very clean person no no yog. I have no problem. I never put a number 8 on my hand no no yog. Yog hais li no rau koj na yog. Kuv los lawm ces kuv hais lus tshua meej na yog na. Hais li no rau koj na, es koj ces ua toj siab thiab yaum no yog. Koj ces koj khoom tau twg mas koj yuav muab yaum lawm, koj los hais yaum thiab hais kuv ua ke yuav hauv thiab, hais ua toj siab thiab. Koj twb hnov tas na, ua toj siab muaj nqis os yog kuv hais rau koj. Koj tsis muaj nqis mas ua toj siab na. Ua toj siab muaj nqis tshaj koj na. Ua toj siab ib txwm tsis tau nyob nram nkuaj, leb yim tsis tau khaws luag txhais tes ib zaug. Luag yog ib tug neeg kawm ntawv siab lawm yog lawm. Luag yog ib tug neeg muaj ib tug neeg a vauv xaum li lawv hais lawm, high level thiab os, ua toj siab na yog. Yuav zoo li koj no, es koj twb tsis tau diploma no yog. What the hell, man? You come to this country when you're young, and you come here for a long time, and you never get your diploma. No na yog, yog right. What the hell? Huh? What do you think? You never get your diploma, huh? Hais li no rau koj, ua toj siab paub lus Amelikas zoo ho yog. Koj piv tsis tau ua toj siab. Kuv hais li no rau koj yog, koj tsuas puas lab lam txawj lo lus Amelikas hais tau meej meej xwb os yog. Koj tsis muaj quav dab tsi tag nrho na yog nyob rau for the rest of your life, man. Es yus yog ib tug neeg zoo li koj ces yus tau mloog mloog yus poj niam lus xwb. Txawm koj poj niam yog ib tug poj nrauj li koj hais, es koj tawm nram nkuaj los es nws ho txaus siab hlub koj, ces kav tsij hlub nws xwb. Tej no kuv tsis tau hais koj tus poj niam os, tab sis koj hais qhia rau kuv ces kuv rov qab repeat koj cov lus li ntawd rov qab rau koj xwb na yog na. Ok, es koj txhob, koj poj niam hnov los txhob ntshav siab rau kuv na, yog vim yawg Thaub Ray no hais qhia li ntawd kuv thiaj hais ntawd xwb na. Es yog yus poj niam txaus siab hlub ib niag neeg tawm nram nkuaj los li koj, txaus siab nrog yus ua neej, ces kav tsij hlub hlub mloog mloog lus. Kuv twb hais koj tias mloog lus ib yam li tus me nyuam phav pim xwb no ne. Koj puas paub tus phav pim yog tus dab tsi na yog? Es kuv hais li no rau koj na, tus me nyuam phav pim, tus me nyuam aub ntawd sai lawv hais tias zaum ces zaum, lawv tias nkaus ces nkaus no xwb lawm yog lawm. Niaj hnub no koj poj niam tsis tsav tsheb rau koj mus qhov twg koj twb mus tsis tau ne. Yuav tau hlub hlub yus poj niam os yog, ces yuav tau txhob tawm tsam cov poj niam, yuav tau qhuas qhuas poj niam thiab li koj qhuas rau koj tus niam yau ntuj tshiab ntawd na yog. Koj txhob txeeb ntawm yus choj tsab os, koj txeeb ntawm choj tsab los ib hnub twg choj tsab dai caj dab yog, yog re na. Nim no kuv saib mas koj txav ze zuj zus rau sab pem koj lawm lauj yog, koj yuav txav kom ze zus ze zus ze zus ze zuj zus mus as. Koj muaj ib lub mais ib lub hot ib lub level dawb dawb dim thiab lauj yog kuv ntsia os. Hais li no rau koj xwb na yog re na. Ok, es nim no kuv hais ib los li no rau koj thiab, koj mas cem os Tony Sky na yog, mas koj cem niag tsiaj peb ceg, qhov ntawd twb tsis yog koj teeb meem na yog, es koj lam mus cem dab tsi, yuav cem kuj cia koj tus niam yau cem xwb los as. Es koj yog ib tug txiv neej yawg ne yog, cov neeg tawm nram nkuaj los li no ntshe nws yeej tsis yuav ntsej tsis yuav muag li kwv tij neej tsa. Nws xav hu leej twg li cas ces nws cia li hu, xav hais cem li cas ces cem. Rau qhov cov neeg no neeg suab xuab na, cov neeg zoo no neeg tsis pees dab tsi na. Nyob ze leej twg leej twg twb tsis xav yuav kom nyob ze, nyob ze leej twg leej twg twb ntshai na cov neeg zoo no na. Nyob ze niam tais yawm txiv, niam tais yawm txiv twb ntshai os. Nyob ze kwv ze tij, kwv tij twb ntshai os. Vim rau qhov tias yog ib niag neeg record tsis zoo lawm, ces koj txawm ua qhov zoo npaum li cas los luag yeej ntshai yus, luag yeej tsis muaj qhov ntseeg yus tas luag lub neej li. Hais li ntawd na, yawg Ray koj, tsis yog hais tias kuv yog Tony Sky phooj ywg, Tony Sky thiab kuv mas too far, very far, tsis tsuas pom nyob saum no xwb. Kuv yeej tsis tuaj Tony Sky xais sab thiab. Tab sis koj no yog koj tsis muaj nab thib yuav tuaj cem Tony Sky thiab tuaj hais nws tus poj niam na yog. Es koj muaj nab thib dab tsi tuaj hais mas yog? Es koj tuaj cem luag 19 tus tu tes, luag yeej txhais tes yeej tsis muaj los mas, tab sis luag tsis expect kom luag muaj, luag txhais tes zoo li ntawd lawm yog lawm. Mas koj txhais mas yuav tu na yog no, kuv hais koj, koj txhais yuav tu lawm. Koj tuaj cem Tony mas koj yuav npam lawm, kuv hais ncaj rau koj, koj yuav npam. Lub ntuj yeej nyob saud ntsia ntsoov koj na. Lawv niaj hnub no koj hais koj cem, cem niag tsiaj peb ceg thiab ces kuv hais koj tias, tsam me ntsis ces koj tus poj niam no yog, koj tus poj niam lam tau tus ob ceg tuaj thiab xwb ces xyov yuav ua cas lauj. Yog neeg zoo li koj yog, hais rau koj na, es koj hais tias kom txhob muab Ntuj Tshiab hais tias yog koj tus niam yau, koj hais tias kom muab kuv niam no yog, koj puas kam yuav mas? Kuv niam thiab koj niam laus ib yam li yog los koj kam yuav los? Koj kam yuav no teb seb yog. Lawv 70 xyoo mus koj tseem kam yuav thiab. Tej zaum koj nyob nyob nram nkuaj los ces nyias koj thaum nrad tej koj ntaus tau ntxhib thiab ne yog. 70 xyoo lawm, 75 xyoo lawm yog, koj kam yuav as? Kuv hais rau koj lawm yog, kuv hais rau koj, es koj hais tias seb kuv muab puas tau kuv tus leb cuaj. Tus leb cuaj no mas kuv tsis paub yog. Koj hais tias dai nram koj pob tw no ces ntshe lawv muab nplawm nplawm koj pob tw koj thiaj paub tus leb cuaj no xwb yog. Es kuv hais rau koj na, koj yeej paub zoo zoo li ntawd na hais tias lawv tus leb cuaj no zoo li cas nyob nram koj pob tw, koj tseem hnov kub lug kub lug kub lug ntawd na yog, koj tseem hnov sov so sov so sov so li hlob Vam Choj hais no na yog. Kuv hnov txawm ib hlob Vam Choj hais tias sov so sov so no ces kuv hais raws li ntawd xwb yog. Es thaum ub koj mus nyob nyob nrad ces ntshe koj hnov tus leb cuaj ntawd sov so sov so sov so no nram koj pob tw yog. Cov neeg zoo li koj yuav los leb nrog peb tej no yuav ua cas leb tau mas yog. Peb neeg dawb huv lawm yog lawm. Niaj hnub no koj ko taw los tsis kam tau, yuav caij tsheb tsam ntsis luag lam stop, yuav caij nyob hoom los caij tsis tau nyob hoom no yuav ua cas mas yog. Suav tiag tiag li ho neeg nyob na, yus tuaj puag thaum lub teb chaws Amelikas no tsis tau muaj Hmoob coob na yog, yus twb tuaj ua neeg lwj neeg liam na yog. Muab xav li no mas, kuv twb hais koj tias rho rau koj xuas rau khob koj taub hau rau peb ntsia no ne yog. Li ntawd mas thiaj phim os yog, yog Ray os, yog Liv Nyuam os. Li ntawd mas thiaj phim koj na yog na. Es yus ntaus yus ntag, yus rov qab ntaus yus ntag yog, txhob cia luag tej lwm tus tuaj khob yog. Es kuv xav pom na, kuv hais no rau koj xwb, kuv xav pom kom koj nrhiav nyiaj xa mus rau Yaum na, ok. Yaum nrhiav tau vauv tau siab tuaj nkawd yeej tham suab nrov npha lawm, es koj kav tsij yom, no nrhiav nyiaj mus them Yaum na. Kuv tsis pub Yaum yuav ntau thiab, kuv kom koj xa qhov tsawg tshaj plaws 1200 xwb yog. Ces kom tas ces kuv mam tuaj clarify tej koj tej yam koj ua zoo na, ok. Yog koj tsis xa nyiaj no, es koj hais tau koj xa tsis tau nyiaj no, ces koj kav tsij hle tsho hle ris, ces hnav tib lub underwear, ces nyob nraum zoov ces pe qhov quav rov nrov nri no xwb tiag yog. Li ntawd thiaj li yog ho, ua neeg nyob no yus tau npav luag lawm na, yog vim li cas? Yus npaj luag lawm saib yus yuav tau, nim no ua raws yus tej lus yus hais lawm yawg lauj no. Ua neej nyob na, ua ib tug txiv neej yawg no tsis txhob xuab xuab li koj lauj. Kuv saib yog kuv tau npav li koj, luag nrhiav tau tuaj tso rau ntawd lawm ces hais lus nrov nphas rau yus lawm ces, them nyiaj ntau yog, ua twj ywm them nyiaj xwb ntag hos. Yog yus tsis nyoo poob ntsej muag ntawd mas yus tsis txhob mus twv yog, yawg Re. Kuv hais rau koj yog na, cov lus no ces yog leej twg hnov no ces pab muab xa mus kom txog yawg Thaub Re no na, nws yawg Thaub Liv Nyug no na, es nws muaj ib lub chaw txiav plaub lawm na. Nws lub chaw txiav plaub no ces yog txiav cov thaum nws mus zaum tom hoob nab tawm los ces nws tib txiav no xwb na. Nws lub chaw txiav plaub ces yog cov ntawd xwb, nws txiav cov ntawd xwb. Qhia li no rau kwv tij neej tsa sawv daws na. Yawg Re, koj yeej tsis dawb huv thiab yog, koj ces koj tseem mus yuav tau tus niam yau haj yam tsis dawb huv los thiab. Ces yus ib niam txiv no ces, yus tus niam yau thiab yus no ces, tej tes dub dub, lam tsuav dawb tab sis tiag mas nws yeej dub nws yawg li ntawd na. Es hov neb lub siab lub ntsws yeej dub na. Hais rau koj, xa lus tuaj rau koj xwb yawg Re. Es kuv xav pom qhov koj, yog tsis muaj nyiaj xa mus rau yaum no ces kuv xav pom qhov koj liab qab na yog es hnav underwear tuaj pe no ntsia ntsoov ntuj na yog, es koj thiaj tsis muaj kev npam na. Yog koj tsis ua ntawd mas, yog koj tsis tau luag yug me nyuam yus koj cem yaum thiab, koj cem yaum dig muag, 89 tug dig muag. Li no mas kuv hais koj tias koj yuav npam, npam nej no li na. Yawg Re, ok, yus twb npam 20 xyoo dhau los yus twb npam lawm, nim no yus yav laus yus tseem rov qab los yuav los nrhiav kev npam dua thiab. Ces txoj kev yus pom luag tsis yam tsis zoo no es yuav mus cem luag mus thuam txob thuam luag ces kuv hais koj tias npam nej no na, tej laus ib txwm hais li no na. Kwv tij neej tsa sawv daws, cov lus no xa no rau Thaub Re no xwb, muaj dab tsi tom ntej no muaj daim tshiab mam li hais dua na. Es hnov lawm no ces pab muab xa mus kom txog yawg Re no na, yawg Re. Es kuv hais rau koj, yog hnub twg koj xav pom kuv, koj tau them nyiaj ntau os, kuv muaj nqis heev yog, kuv kuv muaj nqis heev na. Kuv hais rau koj, koj tus nyiaj kom ntau tuaj kuv tso plhuav kuv ntsia rau koj saib ntag yog. Kuv yog kuv tso kuv rau koj saib mas koj ntshai kuv, kuv hais ncaj rau koj yog. Es li ntawd na, kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab ntau uas nej tau los saib thiab los hnov na, es pab muab share mus kom thoob lub ntiaj teb no, cab mus kom thoob ntuj na. Es hnub no ces ntsib nej sawv daws li no xwb yom, ua tsaug ntau na.